Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Тутлӑ ыйхӑран пӗрле вӑранатпӑр, ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле тата манпа пӗрле. Ольга Элиме тӳрӗ эфирта сывлӑх сунатӑп сире хаклӑ, юратнӑ тус-юлташӑмӑрсем, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Паян пирӗн эрнекун, канмалли кунсем ҫывхараҫҫӗ, ҫавӑнпа та пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑраннисем ман шутпа паян пулмалла мар пек туйӑнать. Енчен те кӑштах пусӑрӑнчӑк вӑрантӑр пулсан кӑмӑл-туйӑмпа ир пулсан кӑларӑма курса киленме ан манӑр. Сенкер экран умӗнче ларакансене пурне те хӗрӳллӗ салам яратӑп. Эпир тӗлӗнмелле тӗрлӗ тӗслӗ тӗнчере пурӑнатпӑр. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче вара тӗс ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха. Пӗр тӗсех эпир пурте тӗрлӗрен йышӑнма, тӗрлӗрен ӑнланма, тӗрлӗрен курма пултаратпӑр. Ҫапла эсир манпа килӗшетӗр ман шутпа. Пӗрисене акӑ калӑпӑр, кӑвак тӗс килӗшет пулсассӑн, теприсене вӑл пачах килӗшмесен те пултарать. Кашни тӗс мӗне те пулин е кама та пулин аса илтерет. Тӗс ҫын пирки те нумай каласа кӑтартма пултарать. Унӑн пурнӑҫӗ пирки, унӑн характер енӗсене те уҫса пама пултарать, сывлӑхӗ пирки, шухӑш тӗллевӗсем пирки пӗтӗмӗшле каласа кӑтартать тесӗр вара ҫакна ӗненетӗр-и? Мӗнле тесе ытларах кӑмӑллатӑр-ха? Ҫапларах ыйту паян янӑрать ир пулсан кӑларӑмра. Пирӗн ушкӑнра ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Яланхи пекех эпир сиртен ыйтса пӗлес тетпӗр. Мӗнле тесе ытларах кӑмӑллатӑр? Ҫапларах ыйту. Ҫынсем тесе тахҫанах ӗнтӗ пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пӗр-пӗр йӑла-йӗрке туса ирттернӗ чухне пӗр тӗсе суйласа илнӗ те ытларах унпа усӑ курма тӑрӑшнӑ. Кашни тӗсӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пурри ӗнтӗ никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Акӑ тӗслӗхрен шурӑ тӗс. Кулленхи пурнӑҫра унпа кирек кам та усӑ курма пултарать. Акӑ, калӑпӑр, лавккана кайсассӑн ҫын ытларах ӗнтӗ шурӑ тӗслӗ япаласем ҫине пӑхать пулсан, эппин, вӑл савӑнӑҫлӑ пулнине, унӑн ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм пулнине палӑртать те ҫакӑ. Ахальтен мар пулӗ туй кӗпи те шурӑ тӗслӗ. Ҫак кӗпене тӑхӑнса шӑпах ӗнтӗ хӗр ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама хатӗр пулнине палӑртать те. Анчах та пурнӑҫра ытла нумай шурӑ тӗс пулни те лайӑх мар теҫҫӗ специалистсем. Ку ӗнтӗ вӑл ҫын ҫав тери тӗрӗс пурӑнма тӑрӑшнине пӗлтерет. Тӗссен пӗлтерӗшӗ пирки татах та эпир сирӗнпе паян калаҫӑпӑр-ха ир пулсан кӑларӑмра. Эсир те паллах ӗнтӗ каласа кӑтартасса шанатӑп. Ҫырса ярӑр пирӗн ушкӑнра. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче эпир сиртен йышӑнатпӑр шухӑшсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ яланхи пекех саламсем те йышӑнатпӑр. Паян эрнекун пулнӑран чылайӑшӗ ҫуралнӑ кунне е юбилейне паллӑ тӑватех пулӗ вӗсене саламлама пултаратӑр эсир ӑшӑ сӑмахсем пирӗн кӑларӑмпа усӑ курса калама пултаратӑр. Ҫырса ярӑр, вӗҫтерӗр. Хавас пулӑпӑр вӗсемпе паллаштарма. Халӗ ӗнтӗ Чувашия курорт санаторипе пӗрле эпир сире сывлӑха ҫирӗплетме, ирхи зарядкӑна тӑма сӗнетпӗр те. Татьяна Житкова инструктор пире ӗнтӗ ҫак уйӑхра ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе паллаштарӗ. Пурте пӗрле халӗ зарядкӑна тӑратпӑр. Ырӑ ир пултӑр! Доброе, бодрое утро! Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. Четыре круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, оставим так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул. Подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседания. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Сегодняшнюю тренировочку, утреннюю гимнастику мы проведем с такими замечательными тренажерами. Это эластичная лента. Она бывает разной плотности в зависимости от толщины и килограмм. Сегодняшняя тренировка будет круговая. И состоять каждый круг будет из 4-5 упражнений, которых нужно будет выполнить 3-4 круга. Начнем с грудного отдела. Наматываем ленту на руки. Натяжение у нас уже есть. Руки на ширине плеч и легкое натяжение уже присутствует. Заводим наверх. Разводим руки в стороны. Соединяем лопаточки и возвращаемся в исходное положение. В стороны. В стороны. Лента уходит чуть за голову. 10-12 повторений. Остановились. Фиксируем левую руку. Работаем правой. 10-12 повторений. То же самое выполняем левой. Вывели руки перед собой и разводим в стороны. В стороны. 10-12. И пульсируем в течение 1-2 минут. Мы берем вторую ленту. Располагаем на полу, ножки на ширине плеч. Лента уже натянута. Выводим руки в стороны. Обращаю ваше внимание на кисти. Не разворачивайте, не выворачивайте. Руки твердые. Работаем упражнение нацелено на среднюю дельтовидную мышцу. 10-12 повторений. Выводим вперед. Передняя дельта. Не разворачиваем кисти. Да? Это ошибка. Переходим на ножки. Нам достаточно будет здесь одной ленты. Ставим ноги на ширине плеч. Другой конец резинки мы переносим в противоположную руку. Правая на бедре. Фиксируем и выполняем мах в сторону. Раз, два. 10-12 каждой ногой. Мы меняем положение. То же самое. 10-12. Также мы можем резинку использовать, зафиксировав ее за стул или за какой-нибудь предмет более плотный и проработать ножки, да? Фиксируем за стопу, держимся и выталкиваем ногу назад. Раз, два. Напрягая ягодичные мышцы. Здесь уже комплекс на ягодичные мышцы упражнений. 10-15. Также повторяем по 10-15 на каждую ногу. Желаю вам доброго, бодрого утра. Санаторием Чувашия курорт. Будьте здоровы! Таза сывлӑхла ҫирӗп вӑй-халлӑ пулас тесен нумай та кирлӗ мар иккен. Ирперех вӑрансассӑн тӗрлӗ хускану тумалла тата чи кирли туссем. Чи кирли пурнӑҫа юратмалла. Пурнӑҫа юратакан ҫын вӑл нихӑҫан та пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳремест. Ыттисене те телей те савӑнӑҫ кӑна парнелеме пултарать пурне те. Ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп паянхи илемлӗ ир. Эпӗ Ольга Элиме. Паян эпир сирӗнпе тӗссем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр-ха. Мӗнле тесе эсир ытларах кӑмӑллатӑр, хӑшӗ сире ҫывӑхрах. Халӗ ӗнтӗ паян пирӗн эрнекун пулнӑ май канмалли кунсем ҫывхарнӑран чылайӑшӗ сиртен тӗлпулӑва кайма палӑртнӑ пулӗ ӗнтӗ. Тус-юлташсемпе, тӑвансемпе, савнӑ ҫынсемпе тӗл пулатӑрах пуль ӗнтӗ. Тӗл пулӑва кайнӑ чухне те тесе асӑрханса суйламалла пӗлетӗр-и? Тӗплӗн шутламалла. Туссемпе пӗрле пулнӑ чухне ӗнтӗ тӗл пулма васканӑ чухне ытларах савӑк тӗссене суйлама тӑрӑшмалла. Сарӑ, симӗс, хӗрлӗ, кӑвак, хура, шурӑ, ҫутӑ хӗрлӗ тӗссем ытларах ӗҫлӗ тӗлпулусем валли. Каҫхи тӗлпулусем валли вара ҫӑмӑл тесе суйламалла ҫутӑ хӑмӑр, сарӑ, хӗрлӗ, кӑвак, кӗрен. Хӗрлӗ, сарӑ тӗс мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Кун пирки каласа кӑтартам-ха сире. Оранжевый тетпӗр эпир ӑна вырӑсла. Вӑл ӑшӑ тӗс. Савӑнӑҫлӑ тӗс шутланса тӑрать ҫамрӑклӑх уяв палли. Стреспа тата депрессипе кӗрешме ҫав тери лайӑх пулӑшать, вӑй-хӑват кӳрет. Анчах та хӗрлӗ сарӑ тӗспе те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫак тӗспе ытла нумай усӑ курни кахаллӑх серепине кӗртсе ӳкерме те пултарать иккен. Сарӑ тӗс хӗвел палли. Япӑх кӑмӑл-туйӑма сирет вӑл пӗр самантрах ӑс-тӑна ҫивӗчлетет, ҫав вӑхӑтрах ҫак тӗс суяпа ултава та пӗлтерме пултарать. Симӗс уй-хир, вӑрман, ҫуркунне, урӑхла каласан, ҫут ҫанталӑк тӗсӗ вӑл. Вӑл пире ҫут ҫанталӑкпа кӑна мар, пӗр-пӗринпе те ҫывӑхрах хутшӑнусем йӗркелеме пулӑшса пырать те. Ку тӗс ҫавӑн пекех лӑплантарать, кӑмӑл-туйӑма канӑҫлӑх парнелет. Кӑвак тӗс ҫураҫулӑх, татулӑх, тасалӑх палли. Симӗс тӗс пекех вӑл ҫынна лӑплантарать тата кӑвак ӗнтӗ вӑл вӑрттӑнлӑх тӗсӗ. Кӗрен розовый тетпӗр вырӑсла, юрату тӗсӗ, туслӑх тата ырлӑх палли. Хӑмӑр вара шанчӑклӑх тӗсӗ, сӑрӑ ӑс-тӑн тӗсӗ пулса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл тунсӑх, кичемлӗх палли. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, чӑн малтанах ҫак тӗс системине Леонардо да Винчи тунӑ, пӗлетӗр-и? Эсир вара мӗнле тесе ытларах кӑмӑллатӑр? Кун пирки ҫырса пӗлтерӗр пирӗн ушкӑнра, Контактра социаллӑ сайтра пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗ пур, унта эсир ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Акӑ ӗнтӗ Николай Романов ҫырса янӑ пирӗн пата тӗттӗм кӑвак тӗсе кӑмӑллатӑп тесе палӑртнӑ. Пӗлетӗр-и, Николай? Акӑ ӗнтӗ ман ҫине пӑхсассӑн та паянхи илемлӗ ир палӑртма пулать эпӗ ытларах кӑвак тесе кӑмӑллатӑп. Эсир вара еплерех тесе суйласа илетӗр тата ҫак тӗс сирӗн пурнӑҫра характер енӗсене палӑртма пултарать-и? Сирӗн пирки мӗн те пулин каласа кӑтартма пултарать-и? Пӗлетӗр-и-ха эсир унӑн пӗлтерӗшне халӗ ӗнтӗ кӑштах сире каласа кӑтартрӑм. Ҫавӑнпа та асра тытӑр, тесе те асӑрханса суйлӑр. Ҫӑлтӑрсем вара паянхи илемлӗ ир мӗн сунаҫҫӗ-ши пире? Мӗн кӗтет-ха паянхи эрнекун? Ӗҫре, юратура, килте, тус-юлташсемпе хутшӑннӑ чухне. Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Лару-тӑру сире кирлӗ пек йӗркеленсе пыманни, ыттисем те хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламанни кӑмӑла хуҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире паян канма, лӑпланма, хӑвӑрӑн ӗҫсемпе кӑна аппаланма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсем. Кӑсӑклӑ проектсене пӗччен пуҫарма йывӑр пулӗ. Ушкӑнпа ӗҫлесен кӑна ҫитӗнӳсем пулӗҫ. Ҫак проектсене пулах ҫӗнӗ кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашма май килӗ. Йӗкӗрешсем. Тӗллевӗрсене пурнӑҫлама паян сире нимӗн те чӑрмантараймӗ. Палӑртнӑ ҫул-йӗрпе ҫирӗппӗн утӑр. Раксем. Паян кӑмӑл-туйӑм темиҫе хутчен те улшӑнӗ. Пӗр енчен ку сире ӗҫсенче чӑрмав кӳме пултарӗ, тепӗр енчен пурнӑҫпа киленме май парӗ. Арӑслансем. Мӗнпур йывӑрлӑха шӳте ҫавӑрӑр. Ҫул ҫинчи чӑрмавсем ҫине урӑх куҫпа пӑхса илӗр. Вӗсем сире чунпа ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ. Хӗрсем, паянхи кун сирӗн пурнӑҫа тӗпӗ-йӗрӗпе улӑштарма пултарӗ. Кӗтмен хыпарсемпе ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Вӗсем пурте савӑк аса илӳсем парнелӗҫ. Тарасасем, паян сире тӗрлӗ ыйту хумхантарӗ. Ҫак ыйтусем ҫине хурав тупма та йывӑр пулӗ. Хӗрӳ туйӑмсене ирӗке ярсан ыттисене кӳрентерес хӑрушлӑх пур. Скорпионсем, паян эсир ыттисене хӑвӑр майлӑ ҫавӑратӑр, пуринпе те ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупатӑр. Ухӑҫӑсем, ӗҫлеме, пысӑк ыйтусене татса пама иртенпех кӑмӑл ҫук. Ҫӑлтӑрсем сире пушӑ вӑхӑта хаклӑ ҫыннӑрсемпе ирттерме сӗнеҫҫӗ. Ту качакисем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру тӗрлӗрен ҫаврӑнса тухма пултарӗ. Е кӗтмен ҫӗртен алла укҫа кӗре, е енчӗк пушанса юлӗ. Ҫӑлтӑрсем кирек мӗнле кӗтменлӗхе те лӑпкӑ йышӑнма хушаҫҫӗ. Шывтӑкансем. Ҫӑлтӑрсем сире шалти туйӑма итлеме сӗнеҫҫӗ. Вӑл пур лару-тӑрура та кирлӗ йышӑнусем тума, ыйтусене кирлӗ шайра татса пама пулӑшӗ. Пулӑсем. Лӑпланса пурнӑҫа хӑй еккипе чуптармалли вӑхӑт. Паян нимӗнле йышӑну тума та кирлӗ мар. Хӑнӑхнӑ йӗркене пӑсакан самантсем тупӑнсан та пӗлӗр. Вӗсем сире ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗлӳ пухма май параҫҫӗ. Паянхи куна пӗтӗм енчен лайӑх, ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑр сирӗн хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Нимӗнле хирӗҫтӑруллӑ самант та сиксе ан тухтӑр ӗҫре те, килте те, юратнӑ тус-юлташсемпе хутшӑннӑ чухне те. Енчен те хирӗҫӳ сиксе тухрӗ пулсассӑн, кампа та пулин сирӗн мирлешмелле пулсассӑн пӗлӗр, кӑвак тӗс тӑхӑнмалла. Вӑл ҫынна шанчӑклӑрах кӑтартать иккен. Хура, хӗрлӗ, симӗс тӗслӗ ҫи-пуҫ пирки вара шутламалла та мар. Ҫавӑнпа та хутшӑнусене лайӑх еннелле ҫавӑрса ярас тетӗр пулсан, лайӑхлатас тетӗр пулсассӑн кампа та пулин кӑвак тӗслӗ тумтир тӑхӑнма ан манӑр. Кӑвак тӗс ҫавӑн пекех хумхану туйӑмне сирме пулӑшать иккен. Тӗслӗхрен, нумай ҫын умӗнче доклад вуламалла пулсассӑн е мӗн те пулин каласа кӑтартмалла пулсассӑн специалистсем шӑпах ӗнтӗ кӑвак тӗслӗ пӗр-пӗр япала тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ те вӑл вӑтанчӑк туйӑмне тӳрех сирсе ярать иккен. Кун пирки хам та пӗлменччӗ, эсир те халӗ пӗлетӗр. Ӗҫе валли хӑмӑр, сӑрӑ, кӑвак, хура тӗс ытларах каять. Анчах та ӗҫе тӑхӑнакан япаласен тӗсӗсем пирки килте пачах манса каймалла мар теҫҫӗ. Килте те, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗрлӗ тӗс суйлама тӑрӑшмалла. Кӑмӑл-туйӑм лайӑх, аван пултӑр, савӑк пултӑр тесессӗн килте те пирӗн ҫутӑрах тӗссемпе ҫӳреме тӑрӑшмалла. Эпир ӗнтӗ ытларах хӑнӑхнӑ. Килте никам та курмасть-ха тесе шутлатпӑр та сӑрӑ, хура, хӑмӑр тӗссемпе ытларах ӗнтӗ ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Анчах та ҫук, туссем. Кӑмӑл-туйӑма ҫийӗнчех ҫӗклес тетӗр пулсассӑн, юратнӑ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫавӑн пекех хӑвӑра та лайӑх туяс тетӗр пулсассӑн, ҫутӑрах тӗссене суйласа илме пултаратӑр та. Тепӗр хутченех палӑртса хӑваратӑп. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче пирӗн ушкӑн пур Контактра социаллӑ сайтра. Сиртен эпир шухӑшсем йышӑнатпӑр. Мӗнле тӗсе эсир ытларах кӑмӑллатӑр? Мӗнле тӗс сирӗн пурнӑҫра сире ҫывӑхрах, чуна ҫывӑх пулса тӑрать? Унсӑр пуҫне ӗнтӗ саламсемпе те паллаштарма пултаратӑр эпир. Вӗсене вуласа парӑпӑр кӑшт каярах. Халь ӗнтӗ яланхи пекех тутлӑ апат-ҫимӗҫ рецепчӗпе паллашар-ха ирпе-ирех. Тутлӑ пӗҫерме вӗренетпӗр. Апачӗ тутлӑ пултӑр пурне те. Ырӑ кун. Здравствуйте. Согласитесь, залогом доброго дня является хорошее настроение и вкусные запахи с кухни. Вот сегодня мы вашему вниманию предложим очень простое, но, я надеюсь, доступное для любой хозяйки блюдо, которое называется банница. И вы сможете порадовать своих близких и детей, и взрослых этим питательным, вкусным блюдом. А готовится оно из армянского лаваша. Для этого нам нужен тонкий лист лаваша, 250 грамм творога, который найдется в холодильнике у любой хозяйки, сахар 1 столовая ложка. По желанию ванилин, чуть-чуть. Одно яйцо. Все ингредиенты мы смешиваем. И тонким слоем выкладываем на лист лаваша. Банницу можно готовить как сладкую, так можно приготовить и для любителей соленого творога с зеленью, с творогом. И тогда вместо сахара творог просто-напросто подсаливают. Сверху, когда банница будет уже свернута рулетом, такой рулет можно по желанию, если у вас есть, присыпать кунжутом. А теперь тоненько сворачиваем лаваш рулетом. В этом увлекательном процессе могут принимать участие и ваши дети. Кто раньше встал, проснулся вместе с мамой, будущая хозяйка. Теперь нам необходимо это все свернуть в форму, смазанную, подготовленную форму, смазанную маслом, свернуть вот так вот рулетом. Все уже быстро у нас приготовлено. Любая хозяйка сделает это мигом. Теперь берем сметану. Можно 100 грамм. Разбиваем туда яйцо. Размешиваем. И полученной смесью мы заливаем нашу банницу. Вот это все заливается. Заливаем нашу банницу в форме, подготовленной смесью сметаны и яйца. И отправляем это все в Посыпаем духовку. кунжутом. Можно посыпать кунжутом. Наше блюдо будет иметь красивый вид. И отправляем нашу форму в духовку. На сколько минут? На 180 градусов на 15 минут. На 15 минут. Пока дети чистят зубы и вся семья собирается к столу, наше блюдо будет готово. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялась кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей 4 зала на 12, 20, 60 и 80 персон. 2 просторных зала для проведения свадебных мероприятий и банкетов. Отдельный зал для деловых переговоров и многофункциональный зал для конференций и презентаций. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и вип-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. 15 минут, и можно звать семью к столу. Наше блюдо банница готово. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Всем доброго утра и хорошего дня. Чӑнах та апачӗ тутлӑ пултӑр паянхи кун пӗтӗм енчен лайӑх иртсе кайтӑрччӗ. Акӑ ӗнтӗ ҫитрӗк пирӗн кӗтнӗ самант, ӑшӑ саламсемпе паллаштармалли самант туссем. Эсир пирӗн пата ҫыратӑр, ку савӑнтарать кӑна. Паллаштарма пуҫлатӑп ӑшӑ, илемлӗ, саламлӑ ҫырусемпе. Аван-и, Ольга? Аванах, сывлӑх сунатӑп сире те нумаях пулмасть. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче тата раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарти Шуҫӑм фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсен Александр Степановӑн, Диана Сусаринӑн, Валентина Поповӑн ҫуралнӑ кунӗсем пулчӗҫ. Ҫак ушкӑна ҫӳрекенсем вӗсене иксӗлми сывлӑх, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Эпир те ырӑ сӑмахсем ҫумне паллах хутшӑнатпӑр, саламлатпӑр. Александр, Диана, Валентина, ҫак самантра эсир ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗрех пулӗ, шанатӑп ӗнтӗ. Ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, телей те ҫутӑ юрату сунатӑп сире. Тепӗр салампа паллаштарам. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Эпир паян чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, Тӑвай районӗнчи Ҫӑлпуҫ ялӗнче пурӑнакан Иванова Лидия Егоровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе 81 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшӳне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусемпе, мӑнуксемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр санӑн. Салампа ачисем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх ҫыннисем. Тавтапуҫ, Ольга тесе ҫырса янӑ. Мӗн тери кӑмӑллӑ. Лидия Егоровна, ҫуралнӑ кун паллӑ тӑватӑр эсир паянхи илемлӗ кун. 81 ҫул тултартӑр. Мӗнех сире эпир те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мӗн пур тӑванран, ачӑрсенчен, мӑнукӑрсенчен пархатар кӑна курса пурӑнмалла пултӑрччӗ сирӗн. Кашни ҫутӑ кун телей парнелетӗр. Тепӗр саламлӑ ҫыру та пур-ха, паллаштарам. Ырӑ ир, ир пулсан кӑларӑм урлӑ эпир ир-ирех юратнӑ та хаклӑ тӑван ҫыннӑмӑра Шӑмӑршӑ районне кӗрекен Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Раковӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе. ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе санӑн тултӑр. Савӑнса пурӑн, кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Пирӗнпе ҫакӑн пек маттур та юратакан ҫын юнашар пулнӑшӑн эпир телейлӗ. Саламлаканӗсем санӑн тӑванусем, шӑллу Юра, унӑн мӑшӑрӗ Альбина тата пӗчӗк племянникӗсем Вадимпа Юлиана. Тесе пӗлтернӗ ҫырса янӑ кӑмӑллӑ паллашмашкӑн. Эпир те Татьяна Раковӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр кӑмӑлтанах. Ҫутӑ телей сунатпӑр сире пурнӑҫра. Акӑ ӗнтӗ тепӗр салам та килсе ҫитрӗ. Паллаштарам-ха. Пурне те салам. Эпир паян Пермякова Ольга Александровнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Оля Ҫӗрпӳ районӗн Апакасси шкулӗнче пуҫламӑш классен вӗрентекенӗнче ӗҫлет. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Салампа Канашри педагогика училищинчен 1988 ҫулта вӗренсе тухнӑ 401-мӗш ушкӑн хӗрӗсем тата вӗсен ертӳҫи Губанова Клавдия Васильевна тесе пӗлтернӗ. Ольга Александровна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе сире эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурне те саламлатӑп уявсемпе туссем, моторсем эсир ҫырса яратӑр, саламлатӑр, кӑмӑллӑ. Халӗ ӗнтӗ кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн эпир сирӗнпе ир пулсан кӑларӑмра хӑнасемпе паллашӑпӑр, кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Ир пулсан кӑларӑм тӳре эфиртан хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Сирӗнпе пӗрле вара ирпе ирех сире вӑратма тӑрӑшаканӗ эпӗ Ольга Элиме. Пирӗн пата вара хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Яланхиллех вӗсемпе эпир паллаштаратпӑр сире хавас паллаштарма. Тӑван юрӑ музыка премийӗ иртет. Нумай юлмарӗ ӗнтӗ декабрӗн 16-мӗшӗнче. Шӑпах ӗнтӗ ҫак премие хутшӑнакан ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан пултаруллӑ дуэт пирӗн патра паян хӑнара яш каччӑсем ҫав тери хаваслӑ яш каччӑсем Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков. Салам, каччӑсем! Салам, салам. Салам пурне те. Мӗнле пурӑнатӑр, мӗнле вӑранатӑр ирпе-ирех? Тавах, эпир питӗ лайӑх пурӑнатпӑр, пирӗн йӑлт пур, йӑлтах йӗркеллӗ. Вӑранма йывӑр мар-и сире ирпе-ирех? Ну, артистсем ҫавӑн пек ӗнтӗ вӗсем хӑнӑхнӑ пулӗ пирӗн вӗт хӑйне евӗрлӗ режим ҫук-ха. Ҫынсем ҫывӑрнӑ чухне эпир ӗҫлетпӗр, ҫынсем ӗҫленӗ чухне эпир ҫывӑратпӑр теме те пулать тӗрлӗрен. Сӑмахран, ӗнер ҫӗрле кӑна концертран килнӗ, паян ирхине ирех вӑраннӑ. Яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа эсир. Мӗнре вара вӑрттӑнлӑх? Сирӗн ҫине пӑхатӑм та ӗнер концертра пулнӑ пек туйӑнмасть-ха. Куҫсем ывӑнман. Пӗрре те. Тӗрӗссипе асам пек хӑш-пӗр чухне мӗн пӗр ик-виҫ сутка та вообще ҫывӑрмаса пултаратпӑр. Виҫӗ сутка ҫывӑрманни вӑл тем мар. Да, тем мар. Ага. Ну, вӑл паллах ӗнтӗ кӑмӑл-туйӑм йӑлтах хӑвӑнтан килет. Хӑв мӗнле вӑранатӑн, хӑвна хӑв мӗнле йӗркелетӗн, ҫавӑнтан та нумай килет. Кама куратӑн, мӗнле хыпар илтетӗн пӗрремӗш ҫавӑнтан та килет. Тӗрлӗрен пулать. Хӑш чухне кӑмӑлсем япӑхраххи те пулкалать. Маншӑнпа пур юрӑҫ та, пур артист та яланах хавас кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳрет. Пирӗн халӑха савӑнтармалла-ҫке ҫапла вӗт-ха пултаруллӑ ҫынсен. Концертсем тенӗрен. Акӑ, каччӑсем, хаклӑ кураканӑмӑрсем пирӗн пата пушӑ алӑпа килмен. Яланхиллех сире эпир парнепе савӑнтарас кӑмӑллӑ. Тархасшӑн каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле концерт ку «Песня года» тесе ҫырнӑ кунта. Кӑна ӗнтӗ эстрада артисчӗсен союзӗ йӗркелет ҫапла вӗт-ха. Эсир те унта хутшӑнатӑр. Паллах, паллах. Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗ декабрӗн 20-мӗшӗнче кашни ҫулхи пекех ӗнтӗ вӑл ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫулталӑк юрри «Песня года» ирттерет ӗнтӗ. Ҫак пирӗн союзри артистсем хушшинче. Ҫавна май эпир те ҫак союзра Андрейпа иксӗмӗр нумай ҫул хушши. Ҫавна май ҫак декабрӗн 20-мӗшӗнче Трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫак концерта эпир йыхравласшӑн пирӗн пире юратакан, пире хисеплекен, пирӗн пултарулӑха хисеплекен куравҫӑсене чӗнесшӗн эпир. Пурне те йыхравлатпӑр ҫавӑн пекех ҫакӑн пек чаплӑ билетсене ҫӗнсе илме пултарӗ. Сиртен чи маттурри, хастарри ыйту пулать пирӗн. Ҫапла вӗт-ха куракансене. Мӗнле ыйту паратпӑр-ха? Ыйтӑвӗ ҫакӑн пек. Эпир Андрей Шадриковпа иксӗмӗр сахал мар илемлӗ фильмсенче ӳкерӗннӗ камитсенче. Ҫак камитсенчен хӑшӗнче эпир иксӗмӗр харӑсах пӗр фильмра ӳкернӗ хӑшӗсенче темиҫе фильм вӗсем, хӑшӗсенче иксӗмӗр харӑсах ӳкернӗ. Ҫакна кам калать, ҫавна эпир билет парнелетпӗр. Ага, эппин эпир фильмсен ячӗсене кӗтетпӗр. Пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эсир ӗнтӗ пӗлетӗр. Ҫул-йӗрне унта ҫырса ярӑр, пӗлтерӗр, билетсене ҫӗнсе илме пултаратӑр. Халӗ ӗнтӗ сирӗн дуэт пирки. Ман тата вот мӗн ҫак ыйту, тепӗр ыйту ҫуралчӗ халь мӗн ҫакӑнта ларнӑ чухне. Вот эсир каларӑр-ха, дуэт, мӗн, чи чаплӑ дуэт. Ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт. Вот мана интересно, сирӗн мӗнха или пире, мӗнха мӗн ВКонтакте или сирӗн патне, мӗнха мана интересно, пирӗн ушкӑнӑн пирӗн мӗнха ячӗ ҫук. Вот дуэт ячӗ, дуэт ячӗ ҫук. Вот интересно мана, мӗнле, мӗнха куракансем мӗнле кураҫ, пирӗн А, дуэт ятне ыйтасшӑн ӗнтӗ. Дуэт ятне. Кам интереслӗ дуэт ятне шутласа кӑларать, тен, ӑна та Ӑна та парнепе савӑнтарӑпӑр. Туссем, икӗ ыйту, ҫав тери чаплӑ парнесем, ҫавӑнпа та кӗтетпӗр. Ҫак Андрей Шадриковпа Петр Ермолаевӑн дуэтне мӗнле ят панӑ пулӑттӑр эсир? Икӗ шӑрчӑк тесе ан калӑр, ӑна икӗ шӑрчӑк тесе каланӑччӗ мана такам. Шӑпах сирӗн пултаруллӑ дуэт пирки паян эпир тӗплӗнрех пӗлес тӗллевлӗ. Сирӗн дуэт нумай ҫул ӗнтӗ халӑха савӑнтарать, сире пурте ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ. Савӑнтаратӑр эсир яланах тӗрлӗ концертсенче кунта пурӑнакан чӑвашсене кӑна мар, тӗрлӗ тӑрӑха ҫитсе килетӗр ҫапла вӗт-ха. Миҫе ҫулта сирӗн дуэт тата мӗнле майпа йӗркеленнӗ вӑл? Кун пирки каласа кӑтартӑр-ха пире. Андрей, миҫе ҫулне эсӗ шутла-ха эп. Ун чухлӗ пурӑнма ҫынсем. Ҫук кӑна мар. Нумай ҫул каялла. Мӗнле пулса кайнӑччӗ вӑл ҫавна? Эс шутла миҫемӗш ҫулсенче вӑл? Пӗр юбилейра-ши, туйра-ши, астумастӑп эп ӑна. Концертра-и? Андрей, туйра? Туй пур. Туйра Андрей сӗнтӗм эпӗ ҫав ҫук текен юрӑ. Эс ун ӗҫне юрлан. Эс ма нимте сӗнмен. Эс юрлан чухне микрофон илтӗм те петсе ҫуммӑн тӑрса юрларӑм. Калаҫмасӑр, калаҫса хумасӑр. Мӗнле иккенесӗ? Вот чан пек совеҫсӗр. Елчӗксем. Вара малалла. Вот ҫук юрӑ юрларӗ те, ну, пӗрле дуэт мана килӗшрӗ. Вара эп малалла юрлама. Вот пире вот килӗшрӗ те, что халӑх та йышӑнчӗ пире. Халӑх йышӑнчӗҫ. Каран шутлап а пире вот пӗрле пӗр юрӑ ҫырсан мӗнле пулать-ши тесен. Вара пире типшӗн Сашук мӗн юрӑ ҫырса пачӗ. 121-мӗш юрату. Вӑл сирӗн дуэтпа пӗрремӗш юрӑ. Пӗрремӗш юрӑ. Вӑл халӑх лайӑх йышӑнчӗ ӑна, шӳтлӗ юрӑ пулчӗ. Халӑх хушшинче карӗ. Вот уҫҫӑн вара ытти юрӑсем, шапашка, унта туй, веҫ пурте пӗтӗм юрӑсем. Ҫавӑн пек дуэт паянхи кун та ҫӳретпӗр. Йӗркеленсе кайрӗ те, ӑнӑҫлӑ дуэт пулса тухрӗ. А миҫемӗш ҫав тери? То ли саккӑр, то ли тӑххӑрмӗш ҫул. Вуннӑ ҫул. Вуннӑ ҫул пур, ага. Нумай, нумай. Ҫак вуннӑ ҫул хушшинче вара сирӗн халӗ дуэтпа юрлакан юрӑсене илес пулсан миҫе юрӑ? Шучӗ те ҫук, ҫапла вӗт-ха. Шутламан. Ҫав тери нумай юрӑ. Ытларах ӗнтӗ сирӗн юрӑсем шӳтлӗ пулса тухаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Юрӑсене вара кам суйлать сирӗн? Пӗрлех. Пӗрле ларса. Е пӗр-пӗр тематика суйласа илетӗр, ҫакӑн пек юрӑ ҫырмалла тесе. Пӗтӗмӗшле каласан пирӗн репертуарта мӗн ҫеҫ мар, шӳтлӗ юрӑсем ҫеҫ мар. Чӑваш халӑх юррисем те пур. Мӗншӗн эпир туй юбилейсенче те ӗҫлетпӗр вӗт. Тата республика тулашне кайсан вӗсем ытларах хӑш чухне ҫак халӑх юррисене те ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн репертуарта унта питӗ серьезный юрӑсем те пур, халӑх юррисем те пур. Ну, ытларах шӳтлӗ юрӑсем, халӑх шӳтлӗ юрӑсем тӑрӑх ытларах пӗлет. Вот, а капла мӗн пирки юрлассине ятарласа ун пек шутламан пулӗ. Вот Типшӗм Сашук вот вӑл ҫырса панӑ темине хӑй шутланӑ та ӗнтӗ. Юрий Кашкӑр ҫырса панӑ пирӗн юрӑсене. Ну, нумайӑшне пӗр хамӑр ҫырнӑ. Андрейпа пӗрле иксӗмӗр ҫырнисем. Халь акӑ пирӗн ҫӗнӗ юрӑ тухрӗ мӗн. Эпир пурте из 90-х. Вот, ӑна эпир Андрейпа пӗрле ҫыртӑмӑр. Иксен хушши. Иксен мар пӗлнӗ. Ҫавӑн пек хӑвӑрт. Хӑвӑрт эпир. Анчах та вӑл анлӑ сарӑлчӗ вӑл юрӑ. Интернет уҫлӑхӗнче те пӑхас пулсан, сӑнас пулсан ҫав тери пурте янраттараҫҫӗ. Килӗшет. Чи малтанах тухсан ҫынсем тӳрех ыйтаҫҫӗ пире, ӑҫта тупма пулать, ку юрать, ӑҫта тупма пулать. Вара эпир нумай ҫынсене нушалантармарӑмӑр, тертлентермерӗмӗр, Инстаграма кӑлартӑмӑр. Тӳрех. питӗ кӑмӑллӑ. Халӗ ӗнер Вӑрнарта пултӑмӑр эпир. Сӑмахма каласа парам, халӗ Вӑрнарсене тав, питӗ чаплӑ, питӗ вӗри кӗтсе илчӗҫ вӗсем тулли зал. Вот питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Прям хамӑр та вӗҫсе кӑна ҫӳрерӗмӗр сцена ҫинче. Халӑх кӑмӑлласа йышӑнни вӑл кашни юрӑҫшӑн, кашни артистшӑн чи пахи пулса тӑрать те, чи пысӑк пуянлӑх пулса тӑрать те. Туссем, тӑванӑмӑрсем, тепӗр хутченех аса илтеретпӗр, пирӗн патра пултаруллӑ яш каччӑсем Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков пултаруллӑ дуэт. Ыйтусем патӑмӑр-ха эпир сире, чаплӑ парнесене ҫӗнсе илме пултаратӑр. Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков пӗр харӑсах ӳкерӗннӗ кинофильм ячӗсене эпир кӗтетпӗр. Сиртен ҫавӑн пекех ҫак пултаруллӑ дуэта мӗнле ят панӑ пулӑттӑр эсир? Хальлӗхе ӗнтӗ эпир илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха шӑпах ӗнтӗ. Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков юрлаҫҫӗ ҫак юрра калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Саркевил пӑхать тулта, Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп виҫ сехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла, татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем, бизнесменка хваттерсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет, пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса, качча тухӑн мана ун чух туява. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Андрей Шадриков тата Петр Ермолаев савӑнтарчӗҫ илемлӗ юрӑпа. Шӑпах вӗсем пирӗн патра паян хӑнара. Туссем, тӑванӑмӑрсем, ыйтусем пулсассӑн тархасшӑн ҫырса ярӑр пирӗн ушкӑна. Эпир ыйту панӑччӗ каччӑсем хамӑрӑн куракансене. Мӗнле кинофильмра ӳкерӗннӗ Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков пӗр харӑс. Пирӗн пата каччӑсем ҫырса яракансем тупӑнчӗҫ-ха. Ман паян улах пулать комеди тесе палӑртнӑ Татьяна Иванова. Тӗрӗс ҫапла вӗт-ха. Тӗрӗс, тӗрӗс. Татах та пур-ха туссем ҫырса ярӑр. Пӗр фильм кӑна мар. Унсӑр пуҫне ҫак пултаруллӑ дуэта мӗнле ят панӑ пулӑттӑр ҫапларах ыйту янӑрарӗ пирӗн. Кунта акӑ ҫыраҫҫӗ. Вут ҫулӑмлӑ каччӑсем тесе ҫырать Наталья Яковлева. Килӗшетӗр-и? Йышӑнатӑр-и? Альбина Юрина ӑсатнӑ Елчӗк каччисем е чӑнкӑ каччӑсем. Ытла вӗҫкӗн. Вӗҫкӗн теҫ. Эсир вӗҫкӗнленме юратмастӑр? Пӗрремӗшӗ Вут ҫулӑмлӑ каччӑсем. Эпӗ пӗрремӗш хут ун пек илтӗп хамӑр пирки. Ытти чухне мӗнле калаҫҫӗ сире? Тӗрлӗрен аса та илейместпӗр. Татах та ҫырса яма пултаратӑр. Эпир кӑларӑм вӗҫӗнче палӑртӑпӑр ҫӗнтерӳҫӗ. Кам пулса тӑрать? Каласа хӑварӑпӑр тӳрӗ эфирта. Акӑ ӗнтӗ эпир илемлӗ юрӑ курса итлесе килентӗмӗр. Кунта сирӗн ҫав тери хӑйне евӗрлӗ тум. Сирӗн концертсенче пӑхас пулсассӑн та сцена ҫине эсир яланах хӑйне евӗрлӗ илемлӗ тумпа тухатӑр пӗр пек тӑхӑнса. Ҫак ҫи-пуҫ тумтира кам суйлать, мӗнле майпа эсир вӗсене ҫӗлетӗр, кам шутласа тупать? Каласа кӑтартӑр-ха. Пӗрлех шутлатпӑр нумай чухне. Пирӗн костюмсем пӗр пек, анчах та унта пирӗн кашни костюмрах элементсем, ҫавӑн пек уйрӑлса тӑракан элементсем пур пирӗн. Концерт вӑхӑтӗнче арпаштарса ярас марри те лайӑх. Унтан кӑштах ӗнтӗ пӗртак уйрӑлса тӑмалла ҫапах. Эпир Петьӑпа нумай ҫул ҫинче нумай пӗрле. Хулара та концертсене кайнӑ чухне те пирӗн юрӑсем пирки, костюмсем пирки, в общем, тӗрлӗ идейӑсем пирки эпир машина ҫинче веҫ калаҫатпӑр. Ака ҫул ҫинче веҫ калаҫатпӑр. Кайран тӗплӗрех вара мен килте пухӑнса мен или вӑл мен хам маматне килет хӑнана, или эпӗ матне каяп кухняра ларап та чей ӗҫсе ҫавна йӗркене Ну, юлашки вӑхӑтра эпир ак чӑваш костюмӗсен те, вӗсене ҫеҫ те мар. Ольга Савинова дизайнер пур. Вӑл ҫӗлесе парать пире. Чӑваш костюмӗсем Людмила Балтаева патӗнче те ҫӗлектернӗ костюмсем пур пирӗн. Вот. Ну, халь юлашки вӑхӑтра Ольга Савинова патӗнче ҫӗлеттеретпӗр эпир. Ӗнер кӑна шутларӑмӑр халӗ пӗртак урӑхларах ӗҫлетмелле тесе. Формине хӑвӑр шутласа тупатӑр. Хӑвӑр дизайнера эпир ӑнлантаратпӑр, эпир пире мӗн кирлине хавхалантаратпӑр та вара вӑл уже хитрелетсе мӗн туса майлаштарса парать пире. Ҫавӑнпа ӗнтӗ сцена ҫинче питӗ илӗртӳллӗ курӑнаҫҫӗ костюмсем. Костюмсем пирки калаҫрӑмӑр, а ташшисене вара кам лартать? Пӗр пекех хускалатӑр эсир, пӗр пек ташлатӑр эсир. Хӑвӑрах шутлатӑр-и? Нумай ташӑ хусканӑвӗсене вӗсем шутламасӑрах пулнӑ пулӗ. Е Андрей ташласарах те эпӗ хыҫҫӑн сиккелеп аран-аран. Пашка-пашка. Пирӗн авангард. Авангард пур шоу-балет авангард. Эпир вӗсемпе питӗ туслӑ миҫе ҫул хушши. Ну, вот вӗсем вӗрентеҫҫӗ пире. Пире хӑвалаҫҫӗ. Хӑвалаҫҫӗ. Алексей Петров вӗсен илемлӗх ертӳҫи. Питӗ вӗри ҫын, вӑл пӑхса тӑмасть, эпир унта артистсем хӑйсене чӗнетпӗр концерта чӗнместпӗр вӑл вӗсем патне эпир концертсем умӗн хатӗрленме кайсан вӑл хӑвалать та хӑвалать, аллине чӑпӑркка тыттарманни кӑна юлнӑ пулӗ. Пӑхса тӑмасть, так, Ермолаев, вставай, давай быстрее, вот ҫавӑн пек. Кашнийӗнче 3-4 кило чакса тухатпӑр унтан. Вӗсем патне кайсан, ну, эпир сӑмах мар каласан, питӗ итлетпӗр ӑна. Вӑл ҫавӑн пек вӑрҫать пулсан та темле ҫанда Ахальтен мар вӑрҫать, ахальтен мар ӑнлантарать. Пӗр пек ташлама чӑнах та илӗртӳллӗ курӑнатӑр. Питӗ илемлӗ. Эсир паянхи кун паллӑ дуэт каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме пултарнӑ эсир. Пултаруллӑ ҫамрӑксене вара мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир халӗ ак сцена ҫине тухма ӑнтӑлакан, ҫунса пурӑнакан ҫамрӑксене? Мӗнрен пуҫламалла чӑн малтанах? Чи малтан эп шутлап тӗплӗн шутламалла. Санӑн ҫак артист, юрӑҫ, ну, артист тейӗпӗр, артист рольне, артист кирлӗ-и сана, пурнӑҫунта кирлӗ, эс юрласшӑн-и, эс артист пуласшӑн-и, ҫавна тӗплӗн шутламалла. Просто пӗртак мӗн тӑвассишӗн. Аппаланса пӑхам-ха. Аха, пулать, может, пулать, может, пулмасть. Уншӑн ун пек пулсан ан та хӑтланса пӑх вӑхӑтлӑх. Вӑл тӗллев лартмалла. Тӗллев лартмалла тесе шутлатӑп эп. Эп ун пек тарӑнах кӗмес. Репертуар кирлӗ малтан. Тата калап, ҫи-пуҫ таса пултӑр. Сӑнран пурте хӑрасан каччӑ тесе. Ҫук, мӗн-ха, я кӑна хӑвна эп хитре тесе каласшӑн пулсан та. Ман пек хитре пултӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, тата. Пулӑшса пыракан ҫын та кирлӗ. Мӗншӗн тесен тӑруках ҫыртармапа юрӑсене ҫыртармапа пур пирӗн артистсем тем чухлӗ юрӑ ҫыртарса ҫыртарнӑ вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ костюмсем ҫӗлетеҫҫӗ, анчах та вӗсене концертсене тӗнче курма сахал куратӑн вӗсене. Ҫавӑнпа та кирлӗ камсем нумай ҫул ӗҫлекен артистсем вӗсене поддержать туса пыраҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ, концертсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнта тухатӑн вӗт ӗнтӗ. Пире те сӑмах вӑхӑтӗнче, сӑмах май каласан, вӑхӑтӗнче илсе ҫӳренӗ пире. Сӑмахран, эпӗ Виктор Петров патӗнче пуҫланӑ нумай ҫул хушши. Вот. Пӗр юрӑпа концерт. пулӑшнӑ. Алексей Шадриков. Вот ҫавӑнтан пуҫланӑ. Вот кам-тӑр вот илсе тухать, ҫын патӗнче кӑтартать ҫавӑн пек. Кашни юрӑ каймасть. Вот эпир нумай ҫыртаратпӑр, халӑха кашни юрӑ кӑмӑла каймасть. Вот. Репертуар майӗпен йӗркеленсе пырать. Репертуар вӑл хӑех пулать. Хӑех пулать. Ну и вӗрентекен кирлӗ. Сцена ҫинче хӑвна мӗнле тытмалли, мӗскер пирки калакан кирлӗ. Вот. Сӑмах май, эпир халь Андрейпа иксӗмӗр илсе ҫӳретпӗр ҫамрӑк юрӑҫа Андрей Смирнова. Виҫӗм кун кӑна Андрей калать-ха. Куҫ умӗнче ача ҫитӗнче ӳссе пырать. Астӑватпӑр, мӗнле пӗрремӗш хут тухрӗ вӑл пӗр юрӑпа. Халь уже репертуар те лайӑх, нер пӑхса тӑратпӑр та халӑх та лайӑх йышӑнать, хӑйе ӳссе пырать. Ну, тӑрӑшать, тӑрӑшу кирлӗ. Слава Богу, пире Алексей Шадриков ташлама вӗрентмен. Ма вӑл ташса чӑтса пӗрре авангардсемпе урисемпе кунталла турӗ те халӑх веҫ. Виктор Петров кӑшкӑрса ячӗ кур терӗ, Шадриков ташлать терӗ. Чӑнах та, пулӑшса пыракан ҫын пулсассӑн ҫумра ҫамрӑк вӑл хӑраса ӳкмест, малалла та малалла талпӑнма пултарать, малалла. Ну, тата итлеме пӗлмелле, критикӑна итлеме пӗлмелле. Тӗрӗс йышӑнма пултармалла, кирлӗ пек йышӑнма пӗлмелле. Нумайӑшӗсене калатӑн та, кӳренеҫҫӗ. Вот эп сӑмахран мана мӗн тем начар-и, лайки калаҫҫӗ. Самый чи кирли вӑл ман пирки калаҫчӑр кӑна. Лайӑх е начар е ман пирки калаҫаҫҫӗ пулсан, япла пулсан эпир интереслӗ кама та пулсан е. Вот калаҫмасть таки, аса илмест таки, вара кӳрентерет вӑл. Апла пулсан эпир ниме те тӑмастпӑр. Эпир мӗнле концерт ӗҫӗн ман патне пыратпӑр. Ыйтма. Мӗнлерех? Мӗн килӗшрӗ, мӗн килӗшмерӗ? А вӗсен амӑшӗ акҫан пек ларать те концерт тӑршшӗпе. Веҫ сӑнать. Аха. Кашни япалине. Вӗсен амӑшӗсем, ашшӗпе амӑшӗ Шупашкарта иртекен Алексеевне те пирӗн концерта пӗрре те килмеҫҫӗ. Иккӗшӗ те харӑс килмесен амӑшӗ е ашшӗ те пулин ялан килеҫҫӗ вӗсене хӑйӗ. Пӗртен пӗрре халь акӑ нумаях пулмасть Елчӗкре концерт пулчӗ. Эп унта шӳт каланӑ чухне амӑшӗ темиҫе раз та кулчӗ. Вара тӗлӗнсех кайрӑм. Андрея та каларӑм халӗ паян маму кулчӗ те кулса ячӗ. Эппин лайӑх. Вот Андрей каласа пӗтерме памарӑм Андрея. Вот вӗсен амӑшӗ вара калать, тӗрӗссине калать вӑл, мӗн килӗшрӗ, мӗн килӗшмерӗ, вот ҫавӑн пек ҫынсем пур. Лайӑх тесе пурте калаҫ. Ну, нумайӑшӗ калаҫ. А вот Анчах та ҫитменлӗхсене палӑртни те кирлӗ. А вот пире ытларах кирлӗ. Ытларах ҫитменлӗх Малалла ӳсме пулӑшать. Кунта акӑ ҫыраҫҫӗ-ха пирӗн куракансем. Энерджайзер каччӑсем. Александр Степанов ҫырса янӑ дуэт ячӗ. Кумсем ят памалла сирӗн ушкӑна тесе Ольга Андреева ҫырса янӑ. Кумсем кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ. Альбина Юрина Ярабар ушкӑн. Ярса пар. Пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать каччӑсем, ҫавӑнпа та пӗтӗмлетӳ тӑвар пулӗ. Кама суйласа илетпӗр эпир? Чӑн малтанах ӗнтӗ акӑ мӗнле фильмсенче ӳкерӗннӗ эсир, Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков мӗнле фильмсенче пӗр харӑс ӳкернӗ? Ҫак ыйтӑва патӑмӑр. Ку пӗрремӗш ыйту. Пирӗн пата Татьяна Иванова ҫырса ячӗ. Ман паян улах пулать тесе палӑртрӗ. Ӑна эпир саламлатпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, тӗрӗсех. Икӗ билет парнелетпӗр. Концерта каймалли икӗ билет. Унсӑр пуҫне сирӗн дуэта ят памаллаччӗ. Мӗнле ят суйласа илетпӗр тата кама саламлатпӑр эпир? Кунта пирӗн вут-ҫулӑмлӑ каччӑсем пулчӗҫ. Темшӗн. Ярабар, кумсем. Мана вӑл килӗшрӗ, анчах та темшӗн вӑрӑмрах пек вут-ҫулӑмлӑ каччӑсем. Мана кумсем. Кумсем тоже Пирӗн халь апельсин каччисем пур, эсир вут-ҫулӑмлӑ каччӑсем пулатӑр. Мӗнле? Ҫук, кумсем. Кумсем. Кумсем пултарать, кумсем. Кумсене суйласа илетпӗр. Ольга Андреева, сире саламлатпӑр. Эсир халӗ сенкер экран умӗнчех пӗле шанатпӑр. Концерта каймалли билет сирӗн алӑра. Мӗнех, туссем, тӑванӑмӑрсем, пирӗн хаклӑ хӑнасем. Тавтапуҫ паян пирӗн пата килнӗшӗн. Пирӗн куракансене мӗн суннӑ пултӑр эсир самантпа усӑ курса? Яланах эсир культурӑпа интересленӗр, яланах концертсене ҫӳрӗр, яланхи пекех калам халӗ, чиркӗве ҫӳрӗр. Ачасем, студентсем вӗренме ҫӳрӗр, ыттисем вара пурте ӗҫе ҫӳрӗр. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет, ҫавӑнпа эпир илемлӗ. Кӑнтӑрлахи апат пирки мансан кайӑр. Ӗҫ, апат пирки манмалла мар. Тӗрӗс. Тавтапуҫ, каччӑсем, сире те эпӗ ӑнӑҫу сунатӑп пӗтӗм енчен. Малашне те ҫакӑн пек савӑнтарӑр пире. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра хӑнара Петр Ермолаев тата Андрей Шадриков пулчӗҫ. Пултаруллӑ дуэт пулчӗ. Эпир вӗсене паллах ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирӗнпе вара сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ манӑн. Пурне те канмалли кунсене лайӑх тулли кӑмӑлпа ирттерме сунатӑп. Ҫутӑ ӑраскал Ольга Элиме эпӗ пултӑм кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Тунти кунччен чипер пурӑнӑр.